Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Begulai enggau aku Crispen Fowler ba Buletin Ukas Iban 1 Oktober 2021. Batang Berita. Kepala Menteri Sarawak Datuk Patinggi Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg udah nerima penemuai basa ari Sekretari Majlis Pengurusan Sarawak Skills Datuk Masnah Dasmi enggau Direktor Eksekutif Sarawak Skills Halman Sabri di Wisma Bapa Malaysia sehari tu tadi. Halman Sabri madahka penemuai basa nya berandauka tuju ICATS University College enggau Sarawak Skills ba pemansang pelajar enggau latih teknikal enggau vokasional TVET ke deka dipejalaika nyentuk taun 2030. Iya mega meri timbal ke manah ba pekara bekaul enggau TVET ba langgur pemansang Malaysia Lumpar ke-12. Ku iya nambah, Sarawak Skills mega bisi 12 bansa latih bekaul enggau teknikal enggau vokasional. Ini kita amat gembira bila melihat RMK, perancangan RMK 12 yang emphasize-nya kepada TVET dan itu merupakan satu iktirafan kepada Sarawak Skill di negeri Sarawak untuk memperjuangkan ataupun mempertabatkan TVET sebagai pendidikan utama bagi belia-belia negeri Sarawak. Ku iya nambah, Sarawak Skills mega bisi 12 bansa latih bekaul enggau teknikal enggau vokasional. Memang kita arif tentang perkembangan terkini, lebih-lebih lagi dengan pembangunan negeri Sarawak dan juga seluruh Malaysia, dan of course kita melihat keperluan industri di negeri Sarawak. Jadi kita punya latihan dan pelajaran yang kita kemukakan adalah menghendaki kehendak industri dan juga menekankan aspek moden, kemodenan teknologi yang kita gunakan dalam industri-industri. Tujuan sama juga ialah TVET, kita nak memperkasakan TVET di negeri Sarawak. So dalam itu adalah kemajuan bagi Sarawak Skill dan hubung kait Sarawak Skill dengan ICATS ialah kita ada kerjasama sebab dia under one roof, di mana ICATS juga perlu kepada Sarawak Skill, Sarawak Skill perlu kepada ICATS dalam persambungan pengajian. Daripada Sarawak Skill dia boleh melanjutkan pelajaran ke ICATS. Begitu juga ICATS memerlukan Sarawak Skill dalam bidang perhubungan dengan industri. Itu tujuan kita. Berita diteruskan enggau program Maksa Cares Siti ari program Ngintu Pengelantang Kaunsil Pengelantang Pendiau, Lumba enggau Main Raban Pengereja Pengawa Perintah Malaysia Maksak Orang Indu Sarawak. Chairperson Maksak Orang Indu Sarawak Datin Amar Evelyn Ritikos madah, Maksak deka beratika penanggul raban B40 lebih lagi pengereja pengawa perintah ke betapi enggau pandemik COVID-19. Ku iya ba program Maksa Cares tu, voucher ke sepenyampau RM100 deka diberi ngagai pengereja pengawa perintah B40 ke penatai pemisi kurang ari RM1,400 sebulan. Ia madah munyinya ba pengerami berjadi ke Maksa Cares ti dipenyadi ke bini Kepala Menteri Datuk Amar Juma'ani Tun Tuanku Bujang di Wisma Bapa Malaysia sehari tu tadi. Program tu diatur enggau kerjasama Unit Sumber Manusia Negeri Upis Kepala Menteri Sarawak Maksak Orang Indu, Sarawak enggau Sanjung Etika Sendirian Berhad, alai voucher sepenyampau RM100,000 deka mai pemaik ngagai 1,000 penerima. Berita Dinia. Sekretari Perintah Negeri Sarawak Datuk Amar Jaul Samion udah berjalai ke pengawak ngabas Upis Pelilih Mit Niah enggau Upis Pelilih Subis sehari tu tadi. Ba Pelilih Mit Niah, ia ngabas kaunter servis Upis Pelilih Mit Niah enggau projek Waterfront Sungai Niah, Niah Sepupu. Projek Waterfront ke berungkus 6 juta ringgitnya diatu benung dipejalai ke Nengah Kaunsil Pelilih Subis. Udahnya Datuk Amar Jaul mega ngabas Upis Pelilih Subis lalu ngulu awam enggau Residen Miri serta Pegawai Pelilih di Sitak Miri. Ba awamnya, sida berandau ke projek ngagak baru Upis Pelilih Subis, projek ngagak baru Upis Pelilih Beluru, projek ngagak baru Upis Pelilih Mit Tinjar enggau projek ngagak baru Balai Mensia Mayuh Subis. Berita di Siburan. Menteri Muda Petanam Betupi Moden Tanah Adat enggau Pemansang Kandang Menua Sarawak, Datuk Roland Sagah Wee Inn, udah berjadi ke program Abas Ukas di Upis Pelilih Mit Siburan kemari. Ia kemega adun Tarat Madah, programnya dekat nyungkak ke ulah angkun ke menua kelimpah meri basa ngagai sidak ke udah bebenar ngetan ke pengelikun menua dulu kelia. Tapi oleh kerana kita bergabung dengan semua negeri di Malaysia, kita menjadi lebih teguh. Kita jangan lupa perjuangan mereka ini. Dan bukannya orang Sarawak saja. Orang Sarawak berjuang di Semenanjung. Askar Melayu Diraja dari Melaya pun ada berjuang di Sarawak. Ada yang kena bunuh. Termasuk juga askar-askar British dahulu. Ba program ke sebaka, Datuk Roland mega nyuak ke setipikit ngelanjar ke Servis Tuai Raban Bansa Pelilih Mit, Siburan ngagai empat iku penerima baka diayan ke tu. Berita di Miri. Unit Komunikasi Awam Sarawak Ukas Pelilih Miri udah ngatur program Abas Ukas lalu nyuak ke bantu kereban nyeliah COVID-19 ngagai raban rela. Tuju program tu iya nya meri basa ngagai sida ke udah bejalaika tanggungpengawa maya pandemik kelimpah nyaup rayat di Miri. Kaunselor Doktor Vincent Huang Huat Chun ti ngarika Datuk Bandar Adam Yii maya dirandau ngenataika jaku terima kasih ngagai UKAS ti udah ngatur program nya lalu ngarapka diatur baru jemah ila. Dan itulah kita harap melalui program ini kita dapat mengucapkan terima kasih kepada Rela dan kita harap UKAS pada masa lain akan datang boleh mereka juga anjurkan majlis yang sama seperti ini kepada organisasi-organisasi yang pernah terlibat dalam usaha membenderas COVID-19 di Miri. Kelimpah ari nya, Pegawai Rela Pelilih Miri Muhammad Afizi beterima kasih ngagai UKAS ke program nya sereta ke pemeri ngagai sida. Terima kasih berbanyak-banyak kepada pihak UKAS Unit Komunikasi Awam Sarawak kerana menjemput kami dalam program ziarah UKAS sempena semarak kemerdekaan, iaitu masih belum terlambat lagi untuk kita menyambut bulan kemerdekaan pada tahun ini. Walaupun telah lepas Hari Malaysia dan Hari Kebangsaan pada bulan Ogos dan bulan September ini. Jadi pada hari ini, Tuan telah memberi sumbangan kepada Rela Daerah Miri, iaitu sumbangan berbentuk face mask ataupun pelitup muka sebanyak 300 kotak. Jadi sumbangan ini kami amat hargai dan kita akan membuat agihan kepada anggota yang bertugas, khususnya memberi semangat kepada anggota yang bertugas dan kemudahan yang kita berikan. Berita di Meradong. Adun Meradong Datuk Ding Kuong Hing nyuak ke cek projek transformation menua pesisir RTP dikena ngemanah ke dua buah rumah panjai kemari. Ia madah hagih belanja projek RTP 200,000 ringgit diungkup ke ngagai rumah panjai Sumpun Sungai Selidap, lalu 100,000 ringgit diungkup ke ngagai rumah panjai Bangi Skim B. Kelimpah ari nya, Datuk Ding ngenatai ke jaku terima kasih ngagai kerjasama Upis Kerja Raya JKR Sitak Serikai ti udah nentu ke projek nya nitih ke langgur ke udah ditetap. Peranak ari dua buah rumah panjai berasai gaga lalu beterima kasih ngagai perintah negeri ti udah ngemendarka projek nya. Berita nangkan ke tu. Kaunsil Pengelikun Menua MKN Sarawak udah nesau semua agensi nyengkaum Opis Bomba enggau Penyah Penusah Malaysia, JBPM, nengah Sarawak nyikap diri napi monsun timur laut. Direktor JPBM Sarawak Khirudin Drahman Hussein madah sida iya udah dipinta besaup enggau polis ba semua pengawa kelimpah latih simulasyen penyah penusah. Dan kita dapat arahan daripada MKN minggu lepas untuk kita berkolaborasi dengan pihak polis sebagai insiden commander dan bomba sebagai forward commander untuk kita menyelaraskan aktiviti ini dan semua pegawai-pegawai ketua balai kita di peringkat balai dan zon untuk mereka berkolaborasi dengan pihak polis lah. Ia berjakut bunyinya bau media bersedia napi monsun timur laut tahun 2021 nyentuk ke tahun 2022 di Indai Upis Bomba Sarawak sehari itu tadi. Bau media kesebaka, Khirudin madah sida ia udah ngemanah ke Palan Bilun Terengkah ti dekat dikena ngatur pengawak nganjung bantu kelimpah Search and Rescue SAR. Ku iya, bisi 38 landing point di Long Semadoh enggau Mulu ti disaup 10 iku Mountain Cave Search and Rescue, MOKSAR. Pada masa sama juga kita telah mengemaskinikan kita punya landing point pesawat kita, dan ini telah kita buat dan minta bagi landing-landing point yang sebelum ini diselenggarakan lah. Pertama kali pokok, daun dan kawasan-kawasan rumah yang berdekatan ya. Pertama kali di kawasan ulu-ulu lah. Kok Khairuddin nambah ke jaku iya, penerang ke bekaul enggau Operasyen Matau Ampuh Bah Ulih dipedak ba Facebook JPPM enggau Pusat Gerakan Operasi Bomba. Bagi pemantauan banjir dan juga kawasan-kawasan ini, semua maklumat mulai ini kita akan kongsi bersama dengan masyarakat lah. Sebab masyarakat boleh akses kepada Facebook kita dan juga Pusat Gerakan Operasi kita untuk memastikan bahawa mereka dapat maklumat yang tepat lah. Mana mereka boleh bertanya dengan Jabatan Bomba, dan ini telah kita laksanakan dengan cukup baik lah. Ngalih ngagai berita bekaul enggau program vaccination alai 492 iku nembiak Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Sungai Pauh enggau 118 iku nembiak Sekolah Kebangsaan Sungai Pauh nerima tujuh vaksin di Dewan Suara Serikai kemari. Adun Repuk Datuk Seri Huang Tiong Si maya tu bisi datai lalu ngansak rakyat nitih ke SOP dikena ngemunas ke pengelekai COVID-19. Ia megang lalau nembiak berumur 16 ngagai 18 tahun ke empai bertujuk vaksin ngelawak PPV ke udah disediakan. Nakak tu dulu Buletin Ukas Iban bergulai ngaku Chris Banfola enggau bala kru Buletin. Berita keselik lagi tau dipedak nengah semua laman media Ukas yang kau mbak portal ukas.sarawak.gov.my. Tentu ke kita subscribe Ukas channel di YouTube. Sebelum ngujung ke Buletin Ukas, kena ke 2 Oktober ianya pagi lah, World Rabies Day 2021 dekat dipandang dengan hybrid virtual lalu dekat dipenyadi ke Sapit Kepala Menteri Sarawak Dato' Amar Douglas Uggah Embas.